in another section which belongs to Chao Phraya for All project. The project under the government policy in returning the happiness to all Thais. Anyhow, any development requires a careful consideration of environmental and community impact. Let's examine in detail together. Cities around the world are being developed for sustainability and enhanced living conditions. The creation of public areas for all citizens is given high priority by many cities, with the objective of providing everyone with a better quality of living. The riverside of many countries are given high priority as public areas. Singapore allocated $35 million to develop the waterfront promenade, with a 3.5-kilometer waterside trail around the Marina Bay. Long PDR also has a similar project, the $30 million project to create a flood and landslide barrier along the Khon River, effectively utilize land by creating a riverside rest area, becoming a new tourist attraction. Malaysia is implementing the River of Life project to develop the area along the Khon River, which flows through the heart of Kuala Lumpur. In Thailand, the public has limited access to the Chao Phraya River, which flows through Bangkok. The river is becoming increasingly polluted by trash and wastewater from communities and factories. Rivers and canals are being trespassed, inevitably damaging the quality of life of waterside communities. The Chao Phraya for All government project seeks to develop the riverside of the Chao Phraya into a public area for walking and biking, improving the public's quality of living while supporting Bangkok's cultural tourism. This project started from the roadmap to develop both riverbanks of the Chao Phraya River flowing through the city of Bangkok. The riverbanks have a total distance of 57 kilometers. The first 14 kilometers of riverbank from Rama 7 Bridge to Pin Cloud Bridge will be developed as a pilot project, serving as an example for future phases of riverbank enhancement. One of the project's objectives is to preserve priceless cultural heritages along the riverbank, such as temples, palaces, fortresses, archaeological sites, and long-settled communities. The riverside is a large museum waiting for the new generation to visit, study, and preserve. จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสู่การกำเนิดมรดกตรงนี้นะครับทั้งโลกเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าวันหนึ่งเราละเลยแล้ววันหนึ่งเราก็ไปแยกการอนุรักษ์การพัฒนาจากกันนะครับวันนี้เนี่ยช่วยกันรวมกันนะฮะสองสิ่งเหล่านี้คืออนุรักษ์พัฒนาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่าวันที่แยกเนี่ยการพัฒนานำไปสู่การทำลายมรดกที่ตัวเองสร้างขึ้นที่มนุษย์สร้างขึ้น Along both sides of the 14-kilometer stretch of the Chao Phraya, under the pilot project, are diverse communities with historical heritages dating back to the start of Bangkok. The riverside of the Chao Phraya in the Sam Sen area is home to Cambodian community that settled in Bangkok for over 230 years. Close to this settlement is the Vietnamese community, who migrated from the war approximately 180 years ago. On the opposite side of the river is the palace of Chao andWorld, who later returned to Vientiane as the King of Laos.
These are just some examples of the unique differences between the riverside communities. The Chao Phraya Riverside Development Project cannot overlook these historical dimensions. เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะฮะจากความเข้าใจจากความคุ้นชินที่เรามีต่อสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งคือการพัฒนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สัดส่วนที่ว่าเนี่ยจะต้องปรับให้เหมาะสมกับแต่ละที่นะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือความรู้ว่ามรดกนั้นมาอย่างไงใครคือผู้ที่สร้างมรดกท่านสร้างอย่างไรมันเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรตรงนี้สำคัญมากซึ่งเป็นกระบวนการที่เราวางไว้จะศึกษาร่วมกันกับการมีส่วนร่วมครับ Physical development is not the only objective of the project. The preservation of knowledge for future generations is also essential. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะทำนี่นะครับคือการจัดทำศูนย์ข้อมูลความรู้นะครับแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการไปควบคู่กันโดยที่จะลงไปยังชุมชนแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็จะใส่ความรู้นะครับเส้นทางที่มาจนถึงปัจจุบันจากอดีตเนี่ยท่านเห็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังจะออกเดินทางจากปัจจุบันไปยังอนาคตเนี่ยท่านจะเห็นภาพแล้วถ้าตรงนี้ชัดเจนผมเชื่อมั่นในหลักการที่ว่าถ้ารากไม่ลึกเราโตไม่ได้ Besides impacts on historical heritage, the project administrators also consider environmental impacts during its riverbank development planning. จริงๆแล้วโครงการในลักษณะเช่นนี้ไม่ต้องทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามบัญชีรายชื่อของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแต่ทางกรมทม.ก็ให้ทำนะคะเพื่อให้การพัฒนาโครงการรอบด้านคือประกอบไปด้วยหลายๆส่วนซึ่งจะทำให้โครงการนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น The project committee conducted the initial environmental examination or IEE on the 57-kilometer riverside to be developed. IEE is a preliminary study of potential environmental impacts, popularly used by projects with minimal effects on the environment. ถ้าเป็น IEE เนี่ยเราจะเก็บแบบสำรวจไม่ได้ไปสำรวจจากภาคสนามโดยตรงจะทบทวนศึกษาจากข้อมูลที่เขามีอยู่แล้วจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆการศึกษาต่างๆส่วนถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมแบบละเอียดนี่ก็จะเราลงสำรวจเก็บข้อมูลภาคสนามด้วย For the 14-kilometer pilot project, the research committee conducted the environmental impact assessment or EIA, which studies potential positive and negative environmental impacts of the project. The EIA will support the project administrators' decision-making and policy creation to protect the environment. The riverside community from the Rama Ek Bridge to the Thonburi Bridge has the greatest population density. The Mid-Kamtu community used to be a center for coal trade, using the river as the primary mode of transportation. Currently, there are over 200 community members from 58 families in the area. This community built houses beyond the flood barriers, considered as a trespass. This project will definitely impact its members. ถ้าจะให้เราไปก็ต้องมีที่รองรับให้เราต้องให้เรามีที่อยู่ที่และครอบครัวใหญ่ฉันอยู่กัน7 คนจะไปจัดให้ฉันอยู่ไอ้แฟดเนี้ยฉันก็อยู่ไม่ไหวเพราะว่าฉันค้าขายแถวนี้ถ้าให้ฉันไปอยู่ไกลฉันก็ต้องไปเริ่มจากศูนย์ฉันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมค้าขายอย่างเราอยู่มา20 ปีเงี้ยค้าขายเรามีขาประจำเรามีอะไรแล้วถ้าเราไปเริ่มที่อื่นเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงคืออาชีพส่วนใหญ่ก็ทำมาหากินส่วนใหญ่ก็ค้าขายครับทีนี้มันถ้าเป็นลักษณะค้าขายเขาก็อยู่กันมาตรงนี้นานแล้วทีนี้ถ้าถามว่าให้ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเขาก็ต้องไปเริ่มชีวิตใหม่ใช่ไหมฮะคือหมายว่าถ้าเกิดเขายังอยากอยู่แถวนี้เขาก็จะต้องมีวิธีว่าจะทำยังไงให้เขาอยู่ใกล้ที่สุดเราก็เสนอทางรัฐว่าให้มีแนวทางว่าถ้าจะต้องไปจากตรงนี้จริงๆระยะแค่ไหนที่เราต้องไปแล้วไม่ไกลเกินไป
The voices of the community will not be ignored because they have been incorporated in the public participation section of the EIA. The process incorporates the needs and concerns of the public into the government's decision-making. This is one of the key objectives of the Chao Phraya Riverside Development Project. โครงการนี้ไม่ใช่ทำแค่ 4-5 หัวข้อทำเยอะมากทั้งด้านของทางด้านสถาปัตย์ซึ่งเป็นตัวนำนะคะแล้วก็ด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจสังคมเรื่องของทางกฎหมายเรื่องของการรายละเอียดของเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงเรื่องอะไรพวกอุตสาหกรรมนี่ทำหมดนะคะดังนั้นเราจะเอาข้อมูลจากที่เขาทำเนี่ยมาประเมินมาใช้ในการประเมินและบางการศึกษาเนี่ยจะเป็นมาตรการไปในตัวนะคะและโดยเฉพาะเรื่องการมีส่วนร่วมที่เข้าไปถามปัญหาของชุมชนและให้ชุมชนมีแนวความคิดต่างๆเนี่ยจะเอามาอยู่ในมาตรการลดผลกระทบทั้งสิ้นค่ะขอรบกวนเวลาท่านพิธีกรท่านผู้มีเกียรติ2 หลักการ1ในการพัฒนา This is the project key difference from previous government endeavors. The Chao Phraya River Development Project studies all aspects of potential impacts and provides opportunities for the affected community to design their own lifestyles. Following the Chao Phraya for All concept, the project successfully balances development and preservation.